video kali ini aku mau membeli mainan Lego City polisi berpatroli di Kutub Utara. Soalnya ini ada salju-saljunya dan ini motor ski yang dipakai untuk patroli. Nanti kita unboxing dan kita susun sama-sama ya. Ini dia guys, Lego City polisi berpatroli di daerah S. Sekarang kita unboxing yuk dan kita susun sama-sama. Sebelum lanjut, seperti biasa, bagi yang belum subscribe channel aku, klik dulu tombol subscribe di bawah yang berwarna merah dan nyalakan notifikasinya yang tanda lonceng ya. Like dan komen video ini. Ini package yang pertama. Dan ini ada kerangka legonya. Dan ini buku panduannya. Kita rakit polisinya dulu. Ini kita pasang dulu kakinya, terus kepalanya kita pasang. Dan topinya kita pasang. Polisi memegang pendeteksi radar guys. Ini kita kasih pegang di sini. Lalu polisi memegang HT untuk menghubungi temannya. Nomor 1 kita perlu ini dan nomor 2 ini kita pasang di sini. Ini di sini. Lalu yang nomor 3 ini dipasang di sini. Ini di sini. Dan ini di sini. Lalu yang ini di sini. Nah, sudah. Lalu yang nomor 4 ini kita pasang di sini. Dipasang di sini. Lalu ini dipasang di sini. Terus yang nomor 6 ini dipasang di sini. Yang nomor 7 kita pasang. Ini kita balik dulu. Ini kita pasang ini. Ini di sini. Ini di sini. Ini di sini. Lalu yang nomor 8 ini kita balik, kita pasang ininya. Ini kita pasang di sini. Lalu di sebelah sini yang ini di sini, yang ini di sini. Selanjutnya yang nomor 9 ini dipasang di sini. Lalu yang nomor 10 ini kita cari yang ini di sini. Lalu yang nomor 11 ini kita pasang di sini. Lalu yang nomor 12 setirnya kita pasang di sini. Lalu yang nomor 13 ini kita pasang di sini. Ini di sini. Lalu yang nomor 14 ini dipasang di sini. Selanjutnya yang nomor 15
ini kita pasang di sini. Lalu yang ini nomor 16 dipasang di sini. Lalu yang nomor 17, dua ini kita pasang di sini. Ini di sini. Lalu yang nomor 18 di sini. Selanjutnya yang nomor 19 kita pasang papan skinya sebagai rodanya. Lalu di sini. Dan ini di sini. Ini di sini. Selanjutnya yang nomor 20 kita taruh di sini sepatu skinya. Nomor 21 kita pasang ini di sini. Ini di sini. Lalu gergaji mesinnya ditaruh seperti ini. Lalu HT-nya kita cabut. Kita taruh HT-nya di sini. Nomor 23 ini dipasang di sini. Kayaknya ini baling-balingnya, guys. Selanjutnya yang nomor 24 kita rakit baling-balingnya. Ini dimasukkan ke sini. Lalu kita masukkan ke sini. Nih baling-balingnya nih bisa diputar. Selanjutnya yang nomor 25 kita pasang kaca penutup. Di sini. Nih jet ski-nya sudah jadi. Polisinya naik ke jet ski patroli. Kita cabut dulu pendeteksi radar. Kita taruh di sini. Lalu polisinya naik ke sini. Kita tutup kacanya. Nah, sudah selesai guys. Polisi berpatroli di daerah salju. Ada beberapa koleksi Lego City-ku. Ini ada polisi menangkap pencuri berangkas. Nih ada berangkasnya, ini ada polisinya, ini ada pencurinya, dan ini motor ATV. Dan di sebelahnya ada polisi menangkap pencuri diamond. Nih ada pencuri diamondnya, dan ini ada ularnya. Nah ini polisinya memakai motor trail. Nah dan yang ini yang tadi guys. Oh ini guys satu lagi. Ini Lego City Jet Air Show. Nih Jet Air Show-nya. Nih Jet Air Show.
polisi berpatroli di daerah salju. Terima kasih sudah menonton video ini. Tonton terus ya video-videoku yang lainnya. Dadah!